Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Наталья Муравьёва. Медводз висьталам колана юӧр. Тіян телевизор экранъяс вылын эмӧсь телепон номеръяс. Коми Республикаса правительство дась вӧдитчыны став ресурсӧн, мед чинтыны кутшӧмкӧ виччысьтӧмторъяс да видзны республикаса экономикалысь зумыдлун. Тіянлы лун-вой уджалӧны пӧсь линияяс, вӧзъям зіля вӧдитчыны наӧн да ӧдйӧ юӧртны артмӧм мытшӧдъяс йылысь. Предприятиеяслы пӧсь линия — Коми Республикаса экономика сӧвмӧдан да промышленносьт министерстволӧн экспорткӧд, транспортнӧй логистикакӧд уджалысьяскӧд материалъяс да оборудованиекӧд йитчӧм мытшӧдъяс серти. «Менам бизнес» шӧринлӧн пӧсь линия ичӧт да шӧр овмӧсъяслы, кӧні артмисны геополитика вӧсна мытшӧдъяс. Ну а ме водзӧ нуӧда веськыд эфир. Казьтышта, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы. А верманныд и телефоннад индыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Таысь кындзи миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс WhatsApp пыр. Телепон номерсӧ пасйӧмас жӧ телевизор экран вылын. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтіс Даниил Шомысов, коми кыв вылын компьютернӧй ворсӧм лӧсьӧдысь. Видза оланныд, Даниил. Видза оланныд. Ну, Даниил, медводз, наверно, заводитам сёрнисӧ сысянь, кыдзи тайӧ тіянлы мӧвпыс воис компьютернӧй ворсӧмсӧ лӧсьӧдны, да? Сэтшӧм приключенческӧй квест тайӧ, да? Кыдзи чужис тайӧ проектыс? Ну, проектыс чужис тадзи, мый ме радейта зэв ёна татшӧм жанр, ворсӧм жанр, кыдзи квест. Ну вот, кор ме локті уджавны Центр народного творчества и повышения квалификации, это татшӧм учреждение миян эм, менам сразу же чужис татшӧм мӧвп, мед вӧчны татшӧм ворсӧм, коді кутас базируйтчыны коми фольклор вылын, вот, и коми мифология вылын. Вот, и кыдзкӧ тайӧ мӧвпыс сэсся сэтӧн колис, и потихоньку заводиті кыдзкӧ корсьны туйяс, мед тайӧ вӧчны. Проектсӧ, да? Да, проектсӧ. А мыля буретш квест, мыля абу кутшӧмкӧ мӧд пӧлӧс жанр? Ну, квест сійӧ зэв татшӧм удобнӧй для, ну, мед представляйтны фольклорсӧ, мифологиясӧ, кыдзи ме понимайта, татшӧм жанр. Сійӧ квестыс сійӧ артмӧ, персонажыс ветлӧдлӧ кыткӧ, да, кутшӧмкӧ мытшӧдъяс венӧ. Да, эм персонаж, эм, ну, тэ мышкаӧн сійӧс кытчӧкӧ нуӧдан, личкан сійӧ сэтчӧ мунас, там кытчӧкӧ личкан сійӧ босьтас, эм инвентарь, и инвентарьын позьӧ предметъяс босьтны и применяйтны, ну. Вот. А кутшӧмкӧ аналогъяс эмӧсь тайӧ ворсӧмыслы, кытыськӧ ті босьтінныд, вот базаас кытысь? Да, ой, уна аналогъяс эм, конечно, ну, квестъяс, роч квестъяс эм, английскӧй, американскӧй, ну. Кутшӧм медся сэтшӧм популярнӧй? Медся популярнӧй, но роч квест эм татшӧм «Петька и Василий Иванович», вот. Татшӧм, да. Ме ачым тоже дзоля дырйи тоже ворса вӧлі, да. Дзоля дырйи. Ну, я и ӧні, да? И ӧні тоже верма. Ага. А став тайӧ уджсӧ, тайӧ абу ӧтилунся удж, да? Тайӧ дыр кад колӧ вӧчны. Уджсӧ ставсӧ ачыд ӧтнад вӧчин или кутшӧмкӧ отсасьысьяс тэнад век жӧ вӧліны? Ну, кутшӧмкӧ удж вӧчи ме, кутшӧмкӧ, ну, миян вӧлі команда, вот. А ме ачым вӧчи только серпасъяс ставсӧ, серпасалі, сценарий гижи, вот. Ну и вообще, как бы, персонажъяс ставсӧ вот как бы разрабатывать. Да, разрабатывать, да. Ага. Ага. А ме ӧні телевизор видзӧдысьяслы висьтала, мый эм, петіс нин тизер тайӧ ворсӧмыслы, и вайӧ видзӧдыштам, мый кутшӧм тайӧ ворсӧм. Но мый, Опонь, мунан миянкӧд вӧрӧ? Но ми ӧні со аддзылім неыджыд сэтшӧм юкӧн тайӧ ворсӧмыслысь, да? Да. А персонажъяссӧ ставсӧ ачыд думыштін, ачыд серпасалін. Да. Кытысь сійӧ тэнад юрад воисны татшӧм образъясыс? Ну, верма шуны, кытысь прообразъяс, да, тайӧ персонаж, кытысь воисны вообще юрӧ. Ну, Опонь, тайӧ, понятно, тайӧ, наверное, ме. Вот, может, ме. Афанасий, да? Да, рочӧн-кӧ. Да, рочӧн Афанасий. Но вообще тайӧ нимсӧ ме казьтылі тоже с детства. Вот, дзоля дырйи, вот, кор деревняын олі, посёлокын, кодкӧ вӧлі век висьталӧ, ей Опонь, вӧлі кутшӧмкӧ ей Опонь, там, ну, тайӧ фольклор тоже деревенскӧй. Кытӧнкӧ вӧлі олӧ ей Опонь. Вот ещӧ тайӧ нимыс менам тадзи колис. Колис юрад, да? Да, да. И вот ме сійӧс тадзи используйті. А бӧрын Опонь сійӧ подросток, сылы примерно 13 арт, арӧс, 13 арӧс, 12 арӧс. Вот, ну, тадзи артмис сійӧ, вот, как бы меысь петіс. А, например, сылӧн эм, сылӧн бать, сійӧс, сылӧн нимыс Киа Кока Вань. Ну, татшӧм намёк, мый сійӧ, сылӧн ён ки. Ён кок. Да, ён кок, сійӧ ставыс там зульӧдас. Ну, а ставыс кыяс там. Ну, в общем, татшӧм супер кыйсьысь. Вот. Коми супермен. Коми супермен, да. Но сійӧ всё равно веськаліс вӧрса дорӧ. А сюжетсӧ кӧ вот видзӧдлыны, кутшӧм сюжетыс тані, мый колӧ вӧчны ворсысьясыслы? Должен ӧд лоны быд ворсӧмын кутшӧмкӧ сюжет. Ну, сюжет эм, конечно, да. Но завязка татшӧм, мый батьыс корӧ, Опоньсӧ корӧ мунны кыйсьыны. Ну, быттьӧ тэ уже быдмин, позьӧ тэныд миянкӧд мунны вӧрӧ кыйсьыны. Ну, как бы инициализация. В общем, ог помнит, кыдзи тайӧ кывыс. Ну, в общем, сійӧ быдмӧ, сійӧ должен лоны настоящий мужик, настоящий кыйсьысь, охотник. Вот. И сійӧ вот первыйысь мунӧ артелькӧд, кыйсьысь артелькӧд вӧрӧ. Вот. И тайӧ артельӧ ещӧ пырӧны ещӧ кык мужик, Иван Игнатов и Козин Петр, сылӧн татшӧм кличка Козин, гостинич, да? Вот, и сійӧ, вот, и сійӧ мӧдӧдчисны, мунісны вӧрӧ, и сэтӧн заводитчӧны всякӧй приключенияяс, вот, сійӧскӧд. Но и став тайӧ приключенияяс сійӧ тоже основывайтчӧ фольклор вылын, быличка, татшӧм эм жанр, вот, быличка, рочӧн шуа, кыдзи, ну, термин. Быличка, повествование о встрече со сверхъестественным. Вот, то есть сійӧ вот. Тайӧ сюжетсӧ гижигӧн тэ кодъяскӧ, код дорӧ кӧ шыӧдчылін, кутшӧмкӧ учёнӧйяс дорӧ, тӧдысь йӧз дорӧ? Но заводитам тадзи, мый ме ачым гижи аспирантскӧй удж, диссертация, ну, гижи, гижи и эг гиж в итоге, но всё равно гижи ме по мифологической проза серти. Вот, то есть, вот конкретно, ну, быличкаяс менам вӧлі тема. То есть, и мед тайӧ ставсӧ составитны, ме, ну, кытыськӧ аслас материалсӧ босьті, ну, коми материал, татшӧм эм небӧг, «Му пуксьӧм», Павел Фёдорович Лимеров гижис, да. Ну, абу гижис, а Сэтысь босьтін. Да. Шуам кӧ, тэнад подулыс вӧліны, да? Да, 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 конечно. Основнӧй тӧдӧмлунъясыс. Основа сійӧ чисто фольклорнӧй. То есть ме нинӧм, как бы, сэтӧн эм текст, быличка текстъяс, сійӧ вот от начала до помӧдз сійӧ вот оригинальнӧй, то есть, шуам. А отсасисны тшӧтш учёнӧйяс тэнад тшӧтш, да? Кодъяс? Куим учёнӧйяс меным отсалісны, тайӧ вӧлі Панюков Анатолий Васильевич, Уляшев Олег Иванович и Шарапов Валерий Энгельсович. Вот, ме сійӧс ставсӧ нимсӧ шуи, может, сійӧ оз кӧсйыны, ме. Мыйла оз кӧсйыны? Ну, Панюков Анатолий Васильевич сійӧ меным, сійӧ просто шуис как бы аслас рецензия. Вот, Олег Иванович Уляшев сійӧ, сійӧ жӧ ещӧ драматург, миян коми драматург, сійӧ тоже кутшӧмкӧ, ну, как бы, рецензия тоже шуис, и сійӧ переведитіс, ставсӧ видзӧдліс, переводсӧ, мед, ну, ставыс вӧлі бур, мед ставыс вӧлі, ну, нормальнӧ переведитӧма. А Валерий Энгельсович Шарапов сійӧ тадзи, сійӧ консультант вӧлі, позьӧ шуны, то есть ме сылӧн юала, а кыдзи «Вӧрса керка», ну, кыдзи сійӧ вӧлі, вид, ну, пытшкӧсас. Пытшкӧсыс, да. Ми жӧ ог быдӧн тӧдӧй. Да, да, кыдзи пытшкӧсын сійӧ, ну, вӧлі. Вот сійӧ шуас. Ну, сетас кутшӧмкӧ небӧг, вот, босьта небӧг там или кутшӧмкӧ фотография сетас, вот, и ме тадзи и серпасала, то есть видзӧдла и тадзи вот серпасала. То есть. Но найӧ тэныд ёна отсалісны. Да. Всё-таки отсавныс вӧлі, да. Ага. Сэсся тэныд отсасисны ведь, кор тэ озвучивайтін асьсӧ. Да. Коді тэныд отсасис? Тоже йӧз, быттьӧкӧ профессионалъяс, да, вӧлісны? Да, вӧлі ыджыд лӧсьыд профессионал, тайӧ Владимир Рочев, театр имени Савина, сійӧ актёр сэтысь. Сійӧ озвучивайтіс нёль персонаж. То есть вот Киа Коковань, Козин Петр, Иван Игнатов и Вӧрсасӧ тоже сійӧ озвучивайтіс. А Опоньсӧ ме ачым озвучивайті. Ачыд озвучивайтін. Да. Ага. Тані миян юалӧмъяс локтӧны. Ачыс Даниил овліс вӧр керкаын, ветліс кыйсьыны? К сожалению, эг, но ме вӧрсӧ ой радейта, век, ну, кор верма, сэтчӧ муна, гуляйта. Вӧрын, ну, часто, часто вӧрын, да, да. Менам папыс, Игорь Борисович Шомысов, сійӧ тоже татшӧм вӧрса мужик. Вӧралысь. Да, сійӧ вӧралысь, вообще сійӧ ачыс кыдзи вӧрса, сійӧ век вӧрын, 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 сійӧ таксатор. Вот, и ме сыкӧд иногда, ну, пару раз, да, уджалі даже сыкӧд. Ещӧ то юалӧм. Мыйла гонки Need for Speed моз эн пӧ вӧч? Мый сійӧ сэтшӧм, сійӧ, наверно, кутшӧмкӧ ворсӧмлӧн ним, да? Да, Need for, ну, гонки, да, это как, ну, машина. А коді сэні гонки? Йӧзыс бы мыйкӧ керисны. Гонки только сань вылын, только если на санях, что ли. Ну, ме ведь босьта коми материал, как бы, поэтому кыдзи ме гонки, коми гонки ме ог тӧд кыдзи. Он тӧд, да. Эн на сэтчӧдз эн на во. Да. А дыр-ӧ тайӧ вообще уджыс, абу ӧти лунся, да, ме шуи нин, кымын кадсӧ босьтіс тайӧ уджыс тэнад? Дыр-ӧ уджав? Ну, тадзи шуам, заводитчис тайӧ ставыс грантсьыс, кор ми кутім гижны грант, ну, тайӧ йылысь бӧрын, да, шуам там. Да, ми юала на. Да, сэсся ми виччысим, ну, результат, ну, выиграем, не выиграем. Сэсся кор понимайтім, мый выиграйтім, сэсся заводитім уджсӧ уже вӧчны, уджавны над проектом, тадзи шуам. Вот. Вот тайӧ заводитчис гожӧмнас, получается. А помасяс 18 марта презентация кор лоас, Центр народного творчества. Артмӧ, даже во джынйысь дырджык, да, вӧчны тайӧ ставсӧ? Да, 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 да. Это тайӧ супер скорость, конечно. Да? Да. А мыйсянь тэ заводитін? Сійӧ вот перво серпасалны заводитін? Или тэ шуан, ещӧ программистъяс на тіян вӧліны, да, отсасисны, программист? Но меч первой татшӧм, тайӧ, конечно, сюжет, сценарий колӧ гижны, колӧ, ну, мед гӧгӧрвоны, мый тэ вообще, мый йылысь тэ кутан, мый тэ кутан серпасалны, да, серпасалны. И, ну, мый кутан программируйтны, тайӧ, мед ставсӧ понимайтны, колӧ сначала сценарий лӧсьӧдны. Вот, так что ме сначала сценарий лӧсьӧді. Сэсся обратитчи вот Шарапов, Панюков, сійӧ мыйкӧ шуисны, ме мыйкӧ там сэтӧн, ну, убериті, мыйкӧ добавиті. Сэсся вот сценарий готов, сэсся позьӧ рисуйтны. Ну, серпасалны, да? Серпасалны, да. Ага. Вот, сэсся серпасал. А бара юалӧмтӧ воис, кытысь пӧ ворсӧмсӧ позьӧ качайтны? Или сійӧс оз на позь? Вот 18-го лоас презентация, а бӧрын ми сразу же сійӧ загрузитам сайт вылӧ, Центр народного творчества. Лоас ссылка, ссылкасӧ личканныд, качайтанныд, и всё. Просто распакуйтны колӧ и позьӧ ворсны сразу. Быдӧн вермас ворсны? Да, 259 мегабайт. Абу некутшӧм сьӧм оз кол? А, бесплатно. Бесплатно. Да, да, да. Ага. Ну, Данил, ми та йылысь сёрнитам реклама бӧрын, а ӧні ми коставлам неыджыд реклама вылӧ. Ме казьтышта, ті верманныд сетны ВКонтакте «Юрган» лист бокын ассьыныд юалӧмъяс миян талунъя гӧсьтлы. Телеэкран вылын эм QR-код, ті верманныд индыны сы вылӧ телефоннад, петны ВКонтакте лист бок вылӧ да гижны. Та вылӧ кындзи миян эм WhatsApp номер, сы отсӧгӧн тшӧтш позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс, а ми водзӧ нуӧдам сёрни. Но, Данил, тайӧ ведь абу сэтшӧм донтӧм удж, да? Кытысь ті босьтінныд сьӧмсӧ тайӧ проект вылас? Кытысь аддзинныд, дыр-ӧ ті тайӧ сьӧмсӧ, позьӧ шуны, перйинныд, вот сы йылысь. Кутшӧм грантовӧй проект ті нуӧдінныд? Но ме лично вӧлі готов уджавны бесплатно. Ме уджала, ну, за идею, как бы, менам, ме кӧсйи просто вӧчны, менам мечта. Менам вӧлі мечта вӧчны татшӧм ворсӧмсӧ, коми ворсӧм, аслам кутшӧмкӧ мир, татшӧм, ну, вӧчны, вот, и поэтому тайӧ не первоочередной вӧлі вопрос, тадзи шуам. А кытысь деньга, да? Да, кытысь сьӧмсӧ. Ну, грант, вот, ну, грантсӧ выиграйтім, сэтысь. Кутшӧмкӧ тайӧ республиканскӧй грант или российскӧй? Называется президентский грант культурных инициатив. Эм президентский фонд, так, фонд президентских грантов, а сы дорын ещӧ эм фонд культурных инициатив, сійӧ именно культурнӧй проектъяс вылӧ. Тэ ачыд гижин тайӧ проектсӧ, грантсӧ, или тэныд отсаліс кодкӧ? Ну, в основном, как, наверное, ачым, да, позьӧ шуны. Меным отсалісны менам заведующая Людмила Васильевна Баева, заведующая отделом народного творчества, и уна отсаліс Людмила Чиркова, тоже коллега менам, Центр народного творчества. Ну, тадзи. И ми эг вермӧй, как бы, скажем, от себя подаваться. Ну, вот, и ковмис корсьны кутшӧмкӧ организация, мед сыысь, как бы, мед сійӧ сылы сетны та заявкасӧ, мед сійӧ подавайтісны. Вот, и сійӧ, как бы, сійӧ счёт вылӧ сылы локтіс деньга, и да, сійӧ, как бы, миянлы. А вообще-то уджыс сьӧкыд абу грантъяссӧ гижнысӧ? Абу. Выбивайтнысӧ абу сьӧкыд. Абу сьӧкыд. Вот, допустим, тот же вот фонд культурных инициатив. Сэтӧн став, как бы, шаблоныс сайт вылын эм. То есть тэ просто регистрируйтчан, сэтчӧ пыран, сэсся вот ставсӧ заполняйтан, ну, по графам. Вот. Заполняйтан, сэсся ыстан, и всё. А ыджыд-ӧ вообще ачыс суммаыс? А, абу ыджыд, тайӧ вӧлі миян первый, как бы, вообще ме впервые видлі, как бы, грант подавайтны. Сэсся ме уна деньгасӧ эг кор, да, эг лысьт корны. И вот всё, ставыс, наверное, ну, даже 300 тысяч эз вӧв, наверное, 250, 260. Вот. Ну, тайӧ и программист, и художник, и автор сценария. Лӧсьыд, мый ме и то, и третье, и второе, и третье. Ёна юксьыны эз ков некодкӧд. Да, да, но программист, конечно, сійӧ, ну, второй человек, тадзи шуам, ну, сытӧг, ну, нинӧм эз бы, эз бы артмы, эз бы артмы, да. А тайӧ ворсӧмъяс... Тоже Данил, сійӧ, нимыс Данил тоже. Тоже кык Данил. Кык Данил уджалӧны, да? Ага. А тайӧ ворсӧмъяс вообще тіян мунӧны жӧ кутшӧмкӧ презентацияясын вӧліны, да? Студентъяс дорӧ ветлӧдлінныд? Да. Или челядь дорӧ, кыдзи тіян, кыдзи сійӧ ставсӧ петкӧдлінныд ті? Кыдзи челядьыс, том йӧзыс реагируйтӧны? Сёрнитчим просто колледж искусств, вот, знакомӧйыс там менам уджалӧ. Вот, сійӧ корис, сэсся, вот, ветлім, ветлі, петкӧдлі просто, как проект на той стадии, кутшӧм вӧлі, вот сійӧс петкӧдлі. А тадзи, ну, сэки ещӧ не готов вӧлі. А то вообще том йӧзыс, студентъяс кыдзи реагируйтісны? Налы вообще интересно? Да, интересно, да. Интересно. А кодлы... Просто тайӧ видзны одно дело, колӧ ворсны, то есть колӧ, ну, прям пукалны, пуксьыны и ворсны. Но ті сійӧ просто петкӧдлін, на некод на эз ворс сійӧ. Эз, эз. Ме ачым ворса, ме ворса, ворса. Ачыд ворслін сійӧ ворсӧм? Да, да, да. Ага. А сійӧ просто видзӧдісны. Видзӧдісны. Да. Ага. А тэ серти, тайӧ татшӧм ворсӧмыс ёнджыка кодлы колӧ? Челядьлы, том йӧзлы, верстьӧяслы, кодъяс вермасны тайӧн ворсны? Но ми татшӧм рамкаяс вылӧ пуктам, школьникъяс, там, 6–12 арӧсӧдз. Вот примерно начальнӧй да среднӧй звено. Вот. А олӧма йӧзлы интереснӧ оз ло, гашкӧ, кутшӧмкӧ сиктса пӧль-пӧчьяслы, кодъяс кужӧны компьютерӧн вӧдитчыны. Вот коді компьютерӧн кужӧ вӧдитчыны, сійӧ, наверно, мыйкӧ вермас, да, сэтӧн личкыны, но тадзи ог тӧд, как бы. Меным, как бы персонально тадзи шуа, меным любой игра вӧлі бы интереснӧй, коді татшӧм стилистика, татшӧм жанр, татшӧм идея, меным, ну, любой проект вот вӧлі бы интереснӧй. И ме бы ачым ворси. Ме бы ачым видлі ворсны, ну, видзӧдлі бы. Гашкӧ, сійӧ тэнад уджыс и артмис сы вӧсна, мый тэн тайӧ аслыд зэв интереснӧ. Да, меным аслыд. И мортыс должен лоны ачыс авторыс заинтересован сійӧ проектас. Только тадзи, ну, тадзи артмис, да, да. Уджыс артмас. Ті миян то юалӧмъяс бара. А вот Ирина Брылякова юасьӧ, кымын сулалӧ сьӧм вӧчны татшӧм игра, но ми тайӧ висьталім нин, кымын сьӧмыс, да, муніс. И кутшӧм грант мӧдӧ гижны нӧшта. Гашкӧ, кутшӧмкӧ водзӧ вылӧ тэнад эм кӧсйӧмъяс. Ну, кытӧн ме уджала, Центр народного творчества, менам сэтӧн вообще направление, грантовое направление, то есть ме век кутшӧмкӧ грант да гижа, вот тадзи шуам. Например, ещӧ гижим заявка на переиздание вылӧ, Чисталёв Прометей Ионович, сылӧн татшӧм небӧг знаменитӧй «Коми народные музыкальные инструменты». Но в работе пока. Уджалам на тайӧ. А татшӧм сяма ворсӧмнас, ворсӧм вылас уна кадыс мунӧ? Вот мортыс пуксяс ворсны, кымын кад, примерно? А ворсӧмыс ачыс дженьыд, сійӧ примерно так же от начала до конца 15 минут, наверное. Позьӧ ворсны. Да, ворсны. Прӧйдитны став ворсӧмсӧ. А сьӧкыдӧсь уровеньясыс? Уровень или мый сэн? Абу, абу. Абу, да. Тайӧ, ну, татшӧм как бы демонстрационный проект, чтобы, ну, мед кутшӧмкӧ просто впечатление тадзи кольны. Вот. А тэ татшӧм кутшӧмкӧ ворсӧмъяссӧ ачыд тӧдан, аддзылін, коми ворсӧмъясыс эмӧсь миян республикаын? Или, гашкӧ, кутшӧмкӧ мукӧд регионъясын татшӧмъясыс? Да, эм, ну, коми-пермяцкӧй татшӧм эм компания, коді вӧчӧны тоже ворсӧмъяс на коми-пермяцкӧй материал вылын. То есть сійӧ эм татшӧм ворсӧм «Человека-лось», «Человека-лось», «Moose-Man» по-английскӧй. Сійӧ, ну, зэв татшӧм ыджыд распространение получитіс, тӧдӧны уна, да, за рубежом тӧдӧны сы йылысь, да. Ага. И вот ӧні сійӧ вӧчисны татшӧм ещӧ ӧтик ворсӧм, тоже коми-пермяцкӧй мифология и фольклор серти. Вот, тоже мифологическая проза, там быттьӧ колӧ ветлыны, там кутшӧмкӧ ведьмаяс, там лешакъяс и так далее. Это, ну, РПГ, вот. Но ми сійӧ ог ёна разбирайтчы, да, став мыйкӧ жанръясас да темаясас. Ну да, да. Ага, миян быттьӧкӧ. Тайӧ мӧд жанр, РПГ мӧд жанр. А менам именно квест, миян. Ага. А, Данил, вот тайӧ быд уджлӧн эм кутшӧмкӧ шӧр мӧвп, да, шӧр мог. Тайӧ проектыслӧн кутшӧм шӧр мӧвпыс? Велӧдны коми кыв. Кутшӧмкӧ интерес мед йӧзыс, том йӧзыс проявитасны, кутшӧмкӧ мифология, фольклор йылысь унджык тӧдмаласны. Кутшӧм шӧр могыс тайӧ вот ворсӧмыслӧн эськӧ? Но шӧр могыс, кыдзи ме понимайта, ме кӧсъя вӧлі просто тайӧ мифологическӧй проза, атмосфера, коді мифологическӧй прозаын эм, передайтны вот татшӧм ворсӧм формаын. Вот. Ну, татшӧм центральнӧй, ну, А челядьыс кутасны кор ворсны, мыйкӧ тӧдмаласны выльторсӧ аслыныс? Конечно, да, да. Ну, вот, мифологическӧй всякӧй штукаяс. Этнографическӧй, там, мый татшӧм пас, мый татшӧм лузан, мый татшӧм там из пач, вот, вӧрса керка, кыдзи сійӧ, ну. А локацияяс уна ворсӧмас, кымын мыйкӧ локация, шуам, вӧр керка, вӧр. Абу уна сэн, вот, вӧр керка, вӧр керка дорын татшӧм площадка эм, эм локация, кытӧн жугалӧм лызь кыйсьысьлӧн, кынмывтӧм ёль, ӧтик ещӧ локация. И ещӧ эм вожа пу. Сэн сулалӧ татшӧм кыз вожа пу. И вот сэтӧн пукалӧ батьыслӧн, ой, Опонинслӧн бать. Сійӧ как бы. Сійӧ батьсӧ колӧ аддзыны. Да, да, сійӧ, сэтӧн вӧрсӧ бегралӧ шувгей. Вот тайӧ вожын. А лысас пукалӧ бать. А ме тӧда, мый татшӧм ещӧ пыртӧмаӧсь кутшӧмкӧ оланінъяс на, да, сэні встречайтчӧны, кутшӧм оланінъяс ворсӧмаӧсь, Кулӧмдін районысь, кыдзи сэні, мый? Ну, сэтӧн ӧтик персонажыс казьтылӧ Помӧсдінсӧ, и Оч-Парма тайӧ, ме тӧдмалі, мый Оч-Парма тайӧ Тиманский кряж, ну, сэтӧн жӧ Помӧсдінӧ кор мунан, сэтӧн, ну, татшӧм гӧраяс. Гӧраяс, да. Да, чойяс. Чойяс. Вот, и тайӧ Тимано-Печорский кряж, а комиӧн тайӧ нимыс Оч-Парма. Менам Уляшев Олег Иванович шуис, ну, гижис, мый тадзи комиӧн. И сійӧ названиеясыс, нимъясыс ставыс сэні эмӧсь. Да, вот Помӧсдінсӧ шуӧны Помӧсдін, шуӧны Оч-Парма. Ну, ме изначально просто кӧсйи ыджыдджык ворсӧмсӧ вӧчны, и сэтӧн предполагайтчис, мый унаджык лоас всякӧй татшӧм кывъяс там, географическӧй, ну, название. Но, гашкӧ, паськӧдан на сэсся водзӧ вылӧ? Или сійӧ колӧ выльысь ставсӧ вӧчны ковмас? Или позяс кыдзкӧ паськӧдны ворсӧмсӧ? Но ӧні менам как бы тайӧ уже татшӧм помалӧм проект, коді уже помасис и тадзи гӧгӧрвоис, как, ну вот, и кыдзи артмис, сідзи артмис. Да, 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 сійӧ уже сам по себе, как бы. Ага. Вот. Нӧшта то ӧти юалӧм локтіс. А он-ӧ кӧсйӧ мультикъяс вӧчны? Мультикъяс, тайӧ интереснӧй штука, конечно, мультикъяс, но меным просто мультикъяс, вот просто мультиксӧ ме бы эг вӧч, ме бы дышӧдчи. А вот ме вообще абу аниматор, абу художник, менам образование татшӧм абу. Ну, то есть ме, тайӧ ме впервые босьті бумагаяс и видлі анимация вӧчны. И вообще примитивно, то есть менам вӧлі, ну, бумага, ӧтик татшӧм квадратик бумага, сы вылын ӧтик кадр серпасала. Сы вылӧ пукта ещӧ ӧти бумага, тадзи видзӧда, мӧд, то есть вот, вот тадзи, и тадзи вот, вообще примитивнӧй татшӧм технология. И став инструмент, кутшӧм менам вӧлі, тайӧ телефон. Ну, ме телефон вылӧ тадзи щёлкайта, личкӧ, фотографируйта. И, допустим, 20, 20 кадр вӧча, вот, ещӧ анимация лоис, там получитчис кутшӧмкӧ анимация. Вот. Став фонъяс, локация, вообще просто гуашь. Вот. Босьта кутшӧмкӧ обрывок бумаги, гуашь, важся гуашь, там школасянь ещӧ гуашь колис. Да, и тадзи вот рисуйта. Вот. Но татшӧм бур опыт тэнад вӧлі всё-таки. Ну да, да. Ме вообще рисуйтны радейта, но ме вообще не профессионал ни разу. То есть ме уже, я говорю, рисую уже 100 лет. Ну, просто так как менам вӧлі зэв как бы интереснӧй, тайӧ, ачым зэв ёна вӧлі кӧсъя мыйкӧ татшӧмтор вӧчны. Вот. Но артмис. Да, вдохновение ищешь, артмис, артмис, да, татшӧм удж. Тані ещӧ ӧти юалӧм бӧръя, наверно, удитам, минута миян коли. Кытысь музыкасӧ пӧ босьтін тайӧ ворсӧмыслы? А, вот, музыка, куим морт гижисны, тадзи шуам, примерно 60% гижи ме, ворси гитара вылын ме, ещӧ татшӧм трекъяс, коді более татшӧм аранжированнӧй, лӧсьыда, ну, пышно аранжированнӧй, гижис миян тоже сотрудник Александр Владимирович Соловей. И ещӧ ӧтик трексӧ гижис менам ёрт, сійӧ, ну, бас-гитара вылын просто наиграйтіс, вот. Но, гӧгӧрвоана. Кадыс миян эз нин коль. Ага. Данил, зэв ыджыд аттьӧ, мый тэ волін миян студияӧ. Зэв ыджыд аттьӧ, аттьӧ, мый колін. Ага. И тэныд ещӧ на выль уджъяс мед тэнад петасны. Да, аттьӧ. А ме казьтышта, миян студияӧ воліс Данил Шомысов, «Шуштӧм висьт» либӧ «Збыль вӧт» видеоигра лӧсьӧдысь. Аски веськыд эфирӧ петас менам удж ёрт Алёна Терентьева, сы дорӧ локтасны «Исерга» ансамбльысь сьылысьяс. Миян эфир помасис, ме янсӧдча тіянкӧд, став бурсӧ.